Den e kaso aki presidente di Simarisepe konhuntamente ku e dosentenan preokupá i ku ta desaprobá e maneho di minister Rudy Lampe ta den espera pa e minister mes bin pafó i pa por tuma e manifesto. Den e kaso aki a purba intenta di bai paden e dos presidente Simarisepe pero miembro di prensa i tambe pa loke ta trata maestronan kier wak e minister pafó. pa asina por tuma e manifiesto dilanti di bestuurskantoor. Situacion hopi fastioso cu pa varios tempo caba no ta un secreto cu e minister ta bezig cu un cos cu no ta cuadra, hopi di e docentenan ta desaproba su maneho y awe nan a bin cu un manifiesto cu nan ta demostra ta bin cu un mocion cu nan ta desaproba e maneho di e minister. Rato pasa nos tabata dilanti di parlamento di Aruba. Caminda cu nan a entrega esaki na vice presidente di parlamento, señor Alan Howell, y nos ta keda den espera pa e minister mes bin tuma e manifiesto. Hopi ta lokual ta trata e dosentenan bisti den e t-shirt ku ta señalá enseñansa bao atake, ku pa hopi departamentonan no ta ni normal ku kasi mayoria di e departamentonan ku ta regardá i ku ta kai bou di e minister di enseñansa pa lokual ta trata Tremerdia, SPO, MDC i mas departamentonan. No ta uni y nan no ta di acuerdo cu minister. Den e caso aki casi por bisa nan no ta ni reconoce minister mas como nan minister di enseñansa mirando e situacion y e actitud cu minister ta trece padilanti pa cu su maneho. So keda den espera pa minister ba bien abou pa asina tuma e manifiesto for di presidente di Simar, den e caso aki señora y tambe por locual ta trata presidente di SEPA, señora Magali Brito. E presidente di SEPA un rato pasá na momento ku entregá e manifiesto na vise presidente di parlamento a señalá ku e dosentenan ta bai den un vakansi no trankil pasobra ku preokupashon i nan a bisa ku nan ta spera ku parlamento komo e organo mas alto di Aruba por trata esaki ku seriedat i nan a puntra tambe e vise presidente den e kaso aki señor Alan Howell ki dia lo tin un kontesta riba esaki. E vicepresidente reacciona y a señala cu hopi di e miembronan di parlamento ta na EPCO, den e caso aki na Hulanda, y e lo purba di cera esaki dentro di dies dia. Nos ta mira presencia di e vice prome minister, señor Otmar Oduber, a baha y tuma e manifiesto. Den e caso aki, den e momentonan aki, presidente di Simar ta bay entrega e manifiesto. Den nòmber di tur maestro na Aruba i trahador den enseñansa i nos tin ki nana un karta i den e karta nos ta bisa si nos wak di kuminsamentu durante e ultimo simannan for di diferente grupo i na diferente momento esnan ku ta laborá den enseñansa òf din tin di aber ku enseñansa a bin dilanti serka Prome Minister en buska di un solushon riba tur e problemanan i preokupashonnan ku nan tin. Nos por ilustra e tur tabata un kaminda hopi largo. Y un poco nos nos por a mira un par di nan par di solucion, pero toch si bo wai wak den gran parti toch ainda ta keda cu tin hopi docente cu ainda ta mal contento cu con e situacion y con e cosnan ta bayendo. Y pasey awe nos ta entrega na Conseho di Minister un copia di un mocion di desconfiansa awe na Parlamento di Aruba, anto eigenlijk si nos wak den e mocion e ta bisando nos diferente cosnan cu e ya, si bo wak e maestronan y e personanan encarga cu enseñansa, nan ta hañando diferente conan cu ta wordo imponi riba nan, nan ta wordo desbalora. Si nos por sigui wak diferente con aunke cu nan haya di Parlamento tende cu ok, Minister di Enseñansa tende cu tin cu pone cierto cos on hold, toch ta sigui. Si nos hasta wak MDC, nan tabatin un caminda hopi largo for di 2018 caba hasta entrega un mocion y te ainda no tin claridad pa e docentenan, te ainda e trahadornan y nan ta bou di atake. Y p'esey awe cu e manifestacion aki nos kier a bisa cu nos ta spera y nos kier adverti tambe na mesun momento cu si no bin un cambio p'e aña escolar nobo, cu ora aña habri nos lo ta akinan atrobe hunto cu e docentenan y tambe nos kier bisa cu den vakantie nos no kier pa bin tampoco niun cambionan drastico, pasobra cu hopi biaha esey ta pasa cu net den vakantie ora tur hende ta na no tey, cambionan ta wordo haci, anto ora nan yega aña escolar nan ta haya nan enfrenta cu diferente conan atrobe manera wordo bisa cabo imponi. Dus p'esey nos ta spera hunto awe cu Conseho ta duna posicion y cu bosnan ta duna esaki e carta y e mocion aki debido atencion, pero tambe un solucion na bienestar di e muchanan, docentenan y educacion general di Aruba y uiteindelijk esey tambe ta e futuro di Aruba. Adhunto nos ta duna un e copia tambe un biaha mas di e carta di desconfiansa contra nos Minister di Enseñansa cu ta awe dia 3 di juli 2019. Dus mi tin kinan e carta pa Minister. Thank you. Danki. Ki dia nos por tene un contesta riba of haña un reaccion riba esaki? Bon, prome cu tur cos un bon tardi. Esey ta presidente di SEPA caminda cu el a caba di entrega e manifiesto na vice prome minister den e caso aki y el a puntra minister tambe ki ora y ki dia e minister ta bay reacciona riba esaki. Den e caso aki minister vice presidente di parlamento señor Howell a bisa dentro di 10 dia, pero si e minister ta na den e caso aki. Sco den espera pa e minister di enseñansa mes no sali den e caso aki e vice prome minister señor Otmar Oduber a sali y tuma e manifiesto, pero e docentenan kier wak e minister di enseñansa. Gritonan ta ora lansa, nan no mester di e minister aki, ta e minister di enseñansa nan kier mira. Den e mundo di educacion nos kier pa boso como maestro por ta sinti boso confortabel naturalmente pa un trabou asina duro cu ta wordo haci caminda boso ta educa nos yunan tambe y yunan di tur cu ta biba akinan na Aruba, pero mester tin tambe trankilidad mental pa cada un di boso y nos lo percura y traha riba esaki tambe den Conseho di Minister hunto cu tur minister envolvi. Danki. Bisando esaki, esey ta significa cu despues di djamas otro siman, en todo caso nos lo percura pa boso tin un contesta. Señor Minister, si mi por, den e documento akinan nos ta enfoca riba liñanan grandi, locual cu ta biba tambe den enseñansa. Pero nos ke bolbe ripiti, e tema di centro multidisciplinario ta keda urgente. Si nos mira kico ta sucediendo diariamente cu e departamento akinanan, e ta un masacre. Anto esaki si e ta birando imposibel pa sostene un maneho di e forma akinan, ora cu nos ta mira cu e titular cu ta carga E enseñansa no ta mira e nesesidat pa sinta ku e profeshonalnan aki na mesa i yega na un maneho ku ta kubri e nesesidatnan pa un pais di Aruba. I nos ta keda insistí, nos sa ku ayera señor minister a duna atenshon na e grupo aki, pero kada dia ku pasa ta urgente pa e trahadónan aki. Pa e motibu ei nos ta pidi bo, bo persona òf pidi Konseho di Minister pa Avansá e diskushonnan i pa yega na un desishon lo mas pronto ku ta posibel, pasobra e klaridat aki trahadónan ki mester, e dosentenan tambe mester, pasobra na final nan ta bai karga ku e strès akinan, pero mas importante mayornan di e muchanan akinan i manera nan ta bisa pais Aruba un sosiedat mester tin klaridat kiko ta e maneho ku un gobièrnu ta bin ku nele, no lokual ku un minister kier imponé den enseñansa. Masha danki. Manera mi ke reitera, ayera nos a dirigi un email pa boso tambe a base di e kombersashon ku tabata tin pa loke ta trata MDC. M'a kombersá ku e minister enkargá. E minister enkargá ta konsiente di e kontenido di e email aki, e ta para tras di e kontenido aki. Nos ke duna e protekshon tambe i e siguransa na e empleadonan ku manera nos a palabrá djamas otro siman den Konseho di Minister nos atendé e punto aki. Lo duna boso un kontesta riba esaki tambe pa ta Sigur y pa ta duidelijk pa nan tur. Masha masha danki. Sí, ta e vice prome minister den e caso aki cu a sali pafó y el a tuma e manifiesto den e caso aki. E prome minister mes no ta ey y tampoco e persona principal cu nan kier a wak den e caso aki ta e minister di enseñansa tampoco no ta presente, nos no sa si den exterior of un of otro motibo. No a sali pafó. Nos bay purba di e prome reaccion di e presidente di SEPA, den e caso aki señora Magali Brito. Señora con ta bay, con di aki bay? Bon ya, ta asina nos a entrega tanto e manifiesto, manera ta bisa cu e puntonan cu a wordo treci door di e docentenan y tur esnan cu ta labora den enseñansa. Nos ta kere ku Parlamento manera ku el a trese padilanti e ta warda ku su demas koleganan den Parlamento yega anto e ora ei pero e lo sa di mand'é adelantá kiko e dokumento aki ta enserá ku basikamente ta e moshon di deskonfiansa ku dosentenan esnan ku ta laborá den enseñansa tin pa kontra e minister akinan. Nos ta spera ku mas lihé ku ta posibel Parlamento por fiha un posicion kinan, pero si ora si nos pone den corelacion cu locual cu e e vice prome minister tambe a tende a a indica nos, nan ta spera cu otro siman cu e prome minister señor Evelyn Wever Croes ta na Aruba e ora nan lo trate den un base amplio. Ayer a caba nan a indica na nos cu nan tambe ta preocupa cu e direccion cu enseñansa ta bayendo y principalmente e hecho cu e grupo di docente aki esnan ta labora na enseñansa no ta contento y pa bisa no ta feliz y mas ainda no ta trankil y con e grupo di trahador aki intrankil por sigui traha cu muchanan cu futuro di pais Aruba. Kon nos por perkurá pa esaki ta e úniko manera pa partidonan tuma desishon, den e kaso sea gobièrnu ta tuma desishon, pero tambe ku nos por spera un kambio di aktitut, un kambio di postura, un kambio di maneho na bienestar di tur esnan ku ta manera ta bisa gosa di e servisio di den enseñansa, pero muy en partikular teniendo kuenta ku e bienestar i e desaroyo di un pais ku ta importante pasobra enseñansa ta forma parti di Un di e metanan ku mester tene ku tur paisnan rònt di mundu mester tene kuenta kuné i kumpli kunele pa manera ta bisa den 2020. Esaki ta un moshon di deskonfiansa nos mester mir'é òf kon e ta? Pasobra boso no kere mas, kiko pone di bainta pa nochi boso no kere mas òf ta un koko a dura largu? No, e ta asina ku si wak bon nos a bin den e kurso di e ultimo simannan akinan ta vosiferá diferente preokupashon di problemanan ku ta surgi na pia di trabou. Kronologikamente nos a entregá un dokumento di e kantidat di trabounan i intentonan ku nos a hasi pa e minister duna atenshon òf kambia su postura. Riba niun di esakinan e lo a duna oido. Es mas, ora ku nos wak kon el a trata e temanan aki den parlamento, e ta manera nan ta bisa bagatelisá e posishon ku Parlamentarionan ta a tuma y ora inana bo ta wak cu no tin respet ni pa e instancia mas halto di pais Aruba, corda pa nos profesionalnan. Y esaki ta locual cu nos a ilustra tambe na Prome Minister, ayera un biaha mas na e Vice Prome Minister y mi ta kere cu awor ki nan nan tin un bista hopi mas cla di kico ta pasando y nos ta mustra tambe cu cada biaha palabra of palabracionnan ta cambia. Por ehempel na SBO el a e tabata tin un gentleman agreement ku e trahadónan di SBO na yanüari i awor aki na e último bo ta mira kon el a bolbe kambia palabra, el a sigui tòg ku e direkshon ku e tabata kier. I aña pasá tambe el a bisa despues di diferente akshonnan di propiamente di tur esnan ku ta atendé den skolnan públiko, nos mester kòrda ku e kier a hasi e skolnan ki pone nan bou di un stichting i tabata a base di e diferente posishonnan ku nos a mustra na parlamento ku por bisa el a pone el a pone on hold. E palabra on hold nos tur por komprondé pasobra nos ta den di tur dia, pero den práktika su akshonnan ta totalmente diferente di lokual ke ta papia. I esaki nos tin un par di biaha kaba ta mustra gobernante ku di e forma aki nos no por traha pasobra no tin konfiansa i no ta no ta kere den su palabra mas tampoko. Pero tin un karta. ta di deadline, tin deadline pa e karta kiko boso entregá? Bon, e awer awer nos a entregá e moshon di deskonfiansa na Parlamento. Nos ta atvertí tambe ku nos ta komprondé e táktika ku dentro den dianan di vakansi di dosentenan lo kier òf lo purba manera nan ta bisa ku bai hasi rese kambionan ku por perhudiká nos enseñansa i p'esei mes nos ta pidi tambe na Konseho di Minister pa no permití ningun kambionan drástiko paso dado kaso ke sosodé nos lo ta kinan dilanti i piensa momento nos ta atvertí Ku si nos sigui direkshon aki, nos lo haya e aña eskolar ku problemanan i ariba e promé dia di skol nos lo ta pará aki delanti atrobe ku nos mesun eksigensia, ku e mesun bos di protesta ku nos no tin konfiansa den minister. De parti di Parlamento i di Gobierno a wòrdu anunsiá ku tin solushon pa e situashon di trahadornan di trai merdia. Boso no ta, e trahador ta satisfecho ku e solushon aki? Di hinká for di enseñansa pa Departamento di Asuntonan Sosial o Departamento di e Plan di Krisis Sosial e proyekto aki di Traimerdia? Sí, wak, en prinsipio nos no ta tin problema ku esei. Nos ta tin basta tempu diskutiendo esaki. Mi tin ku bisa sepa mes den representashon di e trahadónan tambe ta tin enkuentro ku Departamento di Asunto Sosial netamente pa mustra kon si e departamento aki por kuadra bou di e ministerio akinan. Nos ta kontento tòg ku e desishon. Solamente ku nos tin ku bisa ku esei no ta nifiká ku e ta bai di un dia pa otro. Nos sa kaba for di e kehonan ku nos ta risibiendo, tantu for di esnan ku ta laborá na Traimerdia, tur lokual ku ta pasando ya kaba. A bin kehonan di esnan ku di atministrashon ku ta wòrdu yamá i ofresé trabounan diferente i ku mihor pago. I ta un lástima ku pa tuma nota di esaki nos a entregá e keho tambe. Na Prome Minister di Aruba di e maniobranan aki, te mesun maniobranan ku nos ta atvertí Parlamento tambe i Konseho Minister ku nos a bin ta eksperensiando den apenas un aña i mei akinan. Pero tambe e ta asina ku nos ta mustra Minister tambe e orinanan kon pa loke ta trata trae merdia tin desishonnan ku tin ku wòrdu tuma lugá a korto plaso i ku nos ta spera ku pronto e Minister a indiká di lo bai haya konsehonan kon pa inkamid'é. Nos ta dispuesto pa sostené minister, pasobra naturalmente e trahadónan ke trankilidat. E servisio aki tin tur derecho di eksistensia i e burakunan ku hasi posibilidat, a duna posibilidat pa yei madiobranan, nos kier pa nan wòrdu será tambe, pasobra nos no kier pa ningun titular di enseñansa den futuro ni pensa pa sigui òf pa hasi e akshonnan ku el a tuma e último un aña i mei. Ku a trese ku nos ta pará aki dilanti. Tin ora dos kos. Tin ta bisa ku e lo bai kai, e ta keda mientras tanto bou di DPS i e ministernan tin miedo ku e persekushon lo bai kontinuá dor di minister. El a publikamente o a tende ku e ta kai bou di minister di asuntu sosial, pero legalmente aparentemente te desèmber e lo ta kai bou di, esei ta un dje hendenan a manda mi un mensahe bisa mi ku e ta kai bou di e minister di enseñansa kinan ku ya kaba kisas lo bai saka su gal ariba e Kambionan aki ku a wòrdu kitá for dje. I e otro ta ku el a anunsiá tambe ku nan a kobra plaka siendo ku nan no meresé i no ta bai persiguí nan. Bo tin un reakshon riba esaki komo sindikato? Bon, si mi mi ku kumsa ku e último parti promé, esakinan ta típiko e e manera ta bisa lokuranan ku konstantemente nos tin ku tende. Nos ta duda ku e instansianan manera un departamento di rekurso humano ku e tempu aya a atendé e asuntunan i despues di diferente otro manera ta bisa profeshonalnan den e atministrashon públiko ku a a manera ta bisa tawata den e diskushonnan ku a perkurá pa e departamento aki haya su derecho di eksistensia formal. Manera ta bisa ku esakinan ta basá nan ku nan lo a hasiele den konteksto kontra tur nos leinan. E opinion dje minister aki ta un pakiko manera ta bisa e ta bin kuné na ultimo momento aki. Klaramente bo ta mira ku e no ta ta kontento apesar ku el a bin den prensa ayer ainda nos ta tende ku ta ta su mesun propishon. Ta straño e tur esakinan pa motibo ku tur e tempo i te na e momento akinan ku e grupo di Trae Merdia mes a kuminsá nenga di atendé sigui atendé kuné. Nunka el a duna esei komo propishon. Al kontrario, e nunka a mir'el kon posilidat. Nos sa ku su intenshonnan ta ta bin ku un famoso klub eskolar. Ultimo el a yama e grupo aki, manera nan ta bisa, el a den e forma ku el a trese padilanti por asta konsiderá ku e ta yamando e Traimerdia komo krèsh. Pues eseinan, manera nan ta bisa, bo ta mira tipikamente ta un minister ku lokual nos a konosé tambe. Ku no ta kontento ku lokual ku ta pasando, e reakshonnan ku ta hayando di e trahadónan ku ya no ta mal kontento i lo por ta bin manera di bisa lokal den palabranan papiamentu bisa saka su gal riba e trahadónan. I sí, e trahadornan ta sinti ku e minister aki ta un minister kapas di kometé aktonan di persekushon i esei manera ta bisa nos ta alerta p'e, pasobra akuerdonan ku nos a yega na dje ta ku Prome Minister di Aruba, ta na ta un e e esun ku na kabes di un gobernashon, pues nos ta duda ku e lo bai permití pa e tipo aktonan aki kontinuá. O pa loke ta trata e parti formal, e parti formal e ta asina ku en bèrdat no ta asina ku di un dia pa otro tur traspaso ta tuma lugar. Pa nos ta importante ku awor e kinanan nos ta en espera òf e minister ku awor enkargá ku trae mèrdia awor e kinan ta en espera di e konseho ke tin ku nan haya for di departamento hurídiko di gobièrnu, anto e pa asina por kontinuá ku e proseso. Pero pa e parti finansiero, mi a bisa pa e parti begroting, ya, esei nos ta komprendé ta den e begroting, pero esei no ta nifiká ku na nivel di gobernashon por tin akuerdonan, por tin estilo amandatering, etsetera, i esei ta e konsehonan ku e minister aktual ta sperando pa asina e desishonnan kuminsá tuma lugar a korto plaso. Si bosonan no yega na porta di Prome Minister, bosonan lo no haña solushon, boso sinti for di e Minister di Enseñansa mes? Sigur ku no, pasobra ku e ultimo aktitut kada biaha ta bira di imponé, no ta solamente trahadornan di Traimerdia ta bisa esaki, tur otro grupo ta indik'é, anto e eksperiensia aki a hasi ku a kompartí ku tur e dosentenan den enkuentronan, I ku a hasi ku e dosentenan ta mira ku si awe ta toka e grupo aki, e otro grupo yen mañana e ta bin toka na nan porta tambe. I p'esei a lanta e vos di protesta i p'esei awe tambe e muestra di malkontento i e hecho ku no tin konfiansa den e ministerio, den e minister di asuntonan di enseñansa. Danki señora. Esei ta e presidente di SEPA, den e kaso aki señora Magali Brito. Pero su purba haña tambe e presidente di SIMAR, den e kaso aki e sindikato di maestronan, pa asina e por duna su reakshon pa loke ta trata e manifestashon ku a tuma luga awe ku basta dosente riba pia. Señora, kon ta bai kon dia di awe bai? Pero el a bai bon, nos ta contento cu tur e docentenan cu a bin compaña nos pa mustra cu en berdad e ta algo cu comunidad cu di enseñansa ta carga cu nan ta hopi descontento cu e manera cu cosnan ta bayendo actualmente den enseñansa. Boso a entrega un mocion di desconfiansa pa ke minister? Si, esey ta berdad, nos a bin awe y nos a entrega un mocion di desconfiansa mirando tambe cu basta tempo caba. Nos ta bezig of e docentenan ta bezig, enseñansa en completo ta bezig cu minister, pero no ta mirando un mehoracion. Nos a hasta yega acerca Prome Minister pa e tambe yuda nos den e deliberacionnan. Nos ta contento cu esey a yuda toch, pero toch aunke cu ciertos cosnan a cambia mirando SPO, SPO, EPB trae merdia toch ainda tin hopi docente cu ta malcontento, cu no ta contento cu manera cu cosnan ta bay. I nan ke vosiferá esei i nos a bisa ku nos ta sostené nan tambe ora ei pa bin dilanti ku nan malkontento. Den kaso aki un moshon di deskonfiansa nos por interpretá esaki boso no ta kasi rekonosé minister mas komo minister di enseñansa un moshon basta fuerte? No, e ta un moshon basta fuerte pero nos ke trese tambe padilanti pa mustra kami kon grave e situashon ta pasobra no ta skucha e dosentenan e Trahadónan di enseñansa no ta hañando oido i esei no por. Ke menor nos tin ku bin mas pisá riba dje pa mustra ku hey nos no ta kontento i nos no ta bai aseptá esaki. Mester bin un kambio. No ta prome biaha ku boso a para aki dilanti pa diferente instansianan ku ta kai bou di enseñansa, SPO, Tremerdia. Kasi bo bisa no ta normal ku den un tempu asina tantu Inquietud den e mundo di enseñansa. Esei ta berdad, pasobra cu manera ta bisa caba nos ta basta bia caba nos a bin kinana entrega diferente carta caba y nos ta mirando cu cosnan ta sigui ainda, nos ta ainda si nos wak MDC, MDC ainda nan ta bao di atake ainda tin cambionan cu ta wordo haci no ta scucha na e trahadornan enan y esei ta algo cu no por nos ta compronde cu kier bin cu inovacion, cu kier bin cu cambio den enseñansa, pero esaki no ta e manera pa bin cu cambio. Pasobra e docentenan mes, e trahadornan no ta wordo envolvi, ta djis yega, impone, y si nan no ta contento cu loke a wordo imponi, ta baha nan balor y esey ta algo cu no por. Sinta hunto cu nan, envolvi nan, wak kico nos tin, unda nos ke yega y unda nos por yega cu e toolsnan cu nos tin. Anto ora na caminda nos por wak Unda nos ta haña e extra finansa y unda nos por drecha y eherce e parti, pero no manera cu awor aki ta yega impone riba e doce e trahadornan den enseñansa. Nan ta e profesionalnan, nan sa tur dia kico ta e retonan cu nan ta pasa den kimen, nan ta esunnan mas miho cu por yuda eigenlijk y guia den e innovacion. Kaso aki si boso entrega un moshon pa e minister kambia su maneho, su aktitut etcetera. Den e kaso aki si boso no ripará un kambio kiko ta e siguiente paso ku boso lo hasi? Wel ora ei nos lo bai bek den nos seno pa wak kiko e ta e moshonnan òf kiko ta e preokupashonnan ku ainda ta keda den e dosentenan paso uiteindelijk nos ta vosiferando nan malkontento dus nos tin ku bai bek seka nan wak kon nan ta haña e situashon anto fe einan nos ta sigui dilanti atrobe pero Nos por bisa si ku nos no ta bai aseptá e manera òf e maneho manera ke ta bayendo awor aki. Skucha hopi grito di mayoria di dosentenan ku nan ta grita bah'é awor. Ki boso por reakshoná riba esaki? Ya, dor ku nan ta mira ku no tin un kambio, dus nan ta bisa ya si no tin kambio tin ku bah'ele. Dus nos por komprondé esei i pasei awe nos a bin i nos a entregá e karta e moshon den e spera i nos ta spera ku nan haña un oido pasobra esei ta tur biaha eigenlijk loke e dosentenan i e trahadónan ke, un oido. Skucha nan i wak huntu ku nan kon nos por bai dilanti. Den e kaso aki, si esei ta nan deseo di e dosentenan, si parlamento, boso mester di backup di parlamento den e kaso aki, si e bai asina leu, ban bisa di un motie van wantrouwen, sigur algo hopi erg den e kaso aki. Esei ta bèrdat i pasei nos ta spera ku awe nos ta yega ku tòg por bin ku kambio, pero ya, nos no sa, pero nos ta keda positivo i spera manera semper ku nan ta haña un oido, pasobra esei ta uiteindelijk E doel i e meta ku nos tin haña un oido, zòrg pa e enseñansa keda di kalidat, pasobra ku manera nos ta bisa semper, e enseñansa di awo ta e futuro di mañan di nos pais Aruba. Danki no sero. Ya. Esei ta e presidente di Simar, den e kaso aki huntu ku e dosentenan, e sindikato di maestronan i tambe e sindikato di ambtenarennan i privat, den e kaso aki sepa tambe ta presente, varios dosentenan riba pia i tambe Otro ku ta traha den diferente terenonan di enseñansa, den e kaso aki SPO, Tremberdia, MDC, un inkietut pa basta tempu a kaba ku ta andando den e mundu di enseñansa. Nan no ta aprobá e maneho, nan a entregá un manifiesto na gobièrnu pa asina bisa na e manifiesto ta bisa bon kla e ta un moshon di deskonfiansa den minister, ta urgi minister kambia su aktitut, kambia su maneho, sinta na mesa pa lokual ta trata inovashon. Nan sa ku minister ke bin ku inovashon, nan no ta kontra inovashon. Por sinta na mesa konhunto ku e profeshonalnan i dosentenan riba vèlt i pa bin ku un koperashon konhunto. Hunto ku kolega Marco Espinoza, ami ta Brian Koolman pa 24 ora dot com. Nos ta e promé den notisia.